My correct correct people, how una dey o? Dem don drag Mercy Aigbe like I pass my neighbor generator. One woman tell am say make im go return the man wey im dey call the owner to the real owner wey be the man wife. Wetin start this thing be say e get this woman wey dey do event for Instagram. She come post something wey I go share with una. She write something say this year all husband snatchers will leave by fire by force. I'm praying for you all. It's a year of revenge o and confessions o. The real owners, get your zobo ready. Na this one wey this woman talk come make people come know say, oh, na Mercy Aigbe the woman dey drag. The woman don drag am before. Then the woman come write again say, I come in peace o. It's a year of dragon. I stand and support women. I can't stand home breakers. The only part wey be say I don't mind my business because na my business. Every other thing is none of my business. Say no to home breakers and home breaking. Wait for your own husband or remain single and let God be at peace with you. Ha! Na so people come dey comment, dey write plenty things wey people dey write. Some dey talk say Mercy Aigbe, come pack your sub o. Some people come dey say Mercy Aigbe, pick your sub in Jesus name. Na so dem dey write plenty plenty things na people dey write. But this thing wey this woman talk na true. Mercy Aigbe collect person husband, dey call am even when the man never marry am, wey Gistlover bin dey talk am. Mercy Aigbe dey always write the owner and the own. I no know wetin im dey write. Im dey talk say person husband na im own. How you go say person husband na your own? You go dey call am the owner until finally you come own am. And the thing wey dey vex people be say this man come out come talk say im be Muslim, say im fit marry how many wives wey im want. But according to Muslim tradition, dey talk say if you wan marry another wife, say e go make sure say your first wife dey happy about it. E go make sure say your first wife dey at peace with it. But this one be say Mercy Aigbe dey knack this man since. The wife come know, come ask am, and na through the wife wey this man come know Mercy Aigbe o. Imagine say woman, you introduce your friend to your husband as people wey dey act movie or people wey dey write movie or people na producer wey dem dey do. They come begin dey knack. If you ask your husband, your husband go say no, say the woman no be am, he no go fit befriend am. Na so, na wetin this man talk. But now, see as now Mercy Aigbe don Colombia. Na only am now carry am wholesale. The wife no dey even smell am. The children no even get time again for their papa. Na once in a while now dem, in fact, they say since last year na wey im start this thing, abi how many years, say the man no dey too care for im family o. Say na this year around November wey im go abroad o, go see im children. Shebi when dem dey interview this man, im dey say im go, anything wey im do for im first wife, im go do for Mercy Aigbe. But now im carry Mercy Aigbe, dem dey go everywhere, dey snap. People come dey say e don dey sweet dem. People come dey say the man money don dey finish. Say if this man money reach certain point wey im go reach, say Mercy Aigbe go leave am as im leave im other husband. They come talk say na because say this man dey come out for election o, say Mercy Aigbe wan answer, wetin dem dey call am? Abi na first wife, abi na chairman wife, abi na, I no know which one wey im husband, this the owner, abi na ownest, dey come out for. They say na wetin make Mercy Aigbe gree die. They say im don use money, shoe, bag, gift, drink, everything, every material things. Say im don use am buy all the members of this man family. The women wey dey for the family, im dey dash dem something, im dey make dem dey call am ìyàwó mi, ìyàwó, ìyàwó. Now all of them now dey dey worship am because say im dey dash, im don use material things. But they say e get some wey talk say even if im like, make im give them all the millions wey dey for Nigeria, say im, they no go ever accept am. Say they no want am as their brother wife. But this man, people come talk say im don chop that thing. E get something wey im chop wey be say e no dey make am look back again. So as I dey tell una before, ha, the violence wey dey for this post wey this woman make, no be here. See comment, like, e get one wey say the angel wey open 2023 gate, say na comrade wey im be. Say the dragging, if you go for comment section wey this woman post this thing, e go laugh waga waga. E go laugh sotey your teeth go dey comot. Na lie, your teeth no go comot o. So the comment section, e dey hot. Like, una know how be say if you dey fry akara, that oil wey dey hot, wey they dey use dey fry akara. Na so the thing dey hot for comment section. People don drag Mercy Aigbe. They say if na when money dey, say the kind party wey im dey do, the kind party wey im go do. But now, they talk say, you know say when im dey do side chick, im be side chick to this man, say this man dey pump am money. But now wey be say im don become wife, say money no dey come out like that again. And they say all those small small people wey dey give am money that time wey im dey knack, say they no dey give am money again. So im don marry, be say im don marry. And I like am say e marry, you carry your leg put for inside. But the thing wey I no like be say how Mercy Aigbe snatch person husband. Na so im snatch the other man o, marry am. As money dey finish, im throway am, the one wey im born that im last son for. I come dey say, Mercy Aigbe, they say this 2023, say una go leave all una wey snatch people husband, una go leave am for them. If you dey watch this video, you snatch person husband, the wife go snatch am back from you, and you go go back to single. You go go back to single, go dey pray for God for peace and grace and mercy for your life. You dey hear am? I say make I come tell una say una Mercy Aigbe celebrity for una Yoruba Nollywood movie, say they don drag am like I pass my neighbor generator. You know that small ntonto generator wey dey colour blue, wey dey make noise? Na so they use, na like that. If you know say if you dey on that generator, you go dey drag am like this, dey drag am, and e go dey make noise. Na so dem dey drag Mercy Aigbe everywhere. Even as the woman no even mention her name, they know say na she. They don tell am say 2023, the real owners get your zobo ready. If you know say person snatch your husband, make you get your zobo ready. Say the people wey snatch una husband, they go release am. They even come join am say Yul Edochie, say they don dey release am small small. Say this 2023, im go come out from that bottle wey dem put am. My correct correct people, na wetin I say make I come tell una o. Ngbanu, I go see una for my next video. Bye.